Hello, gagayyem, naimbag ken naragsak nga orastayo amin nga awan labas. Manipud ken ni Kabsat Nelly, saan a pudno a nagan ti intay idrama. Ngem sakbayna, shout out man pay kada Norma Gatchalian ken amin a kabagianna dita Aringay, Kabacan, North Cotabato, Mindanao, ni Kabusi Villasanta, ken Lunday family dita Paracelis, manipud ken ni Jenny Rose Lunday from Kuwait. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Nelly. Dear Manang Bianang, kayatko man nga ibingay ti kapadasak maipapan kadagiti nagarem kaniak agingga a nakiboyfriendak ti pagtarayan ti istoriak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay. Ania ngay, Nanang, Tatang, sino ngay ti sungbatak kada Indoy ken Jane? Ay, ket sika, anakko. No asino ti kursunadam kadakuada. Diak ngarud nga ammo. Haanak ngay nga makadisdesision. Kasla met nga kayatko isuda nga dua. Maysa laeng ti piliem, Nelly. Mabalin aya met ta dua? Ket asino ngay ngarud ti piliyo, Tatang? No siak ti pagpiliem, ni Indoy, ta kalugarantayo. Ammomon ti family background na. Nasisingpetda nga agkakabsat, ken awan bisio ni Indoy. Sika ngay, Nanang? Agpadakami iti amam, anakko. Ni Indoy met kaniak. Apay ni Jane, haanyo nga kayat? Okay latta met a. No isu ti kayatmo, ta kasla nasingpet met. Ta uray medio lumakayen, madlaw met a nasingpet. Isuna laeng ta taga-kabangibang nga ili. Wen ngem naam-ammokon a isuna. Nabayagkamin nga agam-ammo, ken nasingpet met laeng. Wen, kasla nasingpet met laeng daydiay a Jane. Nadayaw pay, ta tunggal umay ditoy balay, kanayon nga agmano. Ay, no mabalin la koma nga duada laengen nga sungbatak ket aramidek. Ngem haan met ngamin. Ay na, anakko, piliemon tay kapkapnekam. Sika ti agdesision iti dayta, ta sika ti makiasawa. Opinionmi laeng diay naibagami. Sige ngarud. Majority wins. Ta ngay duakayo nga nangpili ken ni Indoy, isuna laengen a ti sungbatak. Agyamanak ta dinakon pinarigat a nagdaton kenka. Nakaragragsakak la unay, Nelly. Sika ngamin ti pili da Nanang ken Tatangko, Indoy. Ngem ketdi, ay-ayatenka met. Dakkel ti panagayatko kaniam. Ay na, agyamanak a. Ket kasano? Tulagentayon ti panagkasarta? Ni, ket sika a. No ania ti pangngeddengmo, di isu ti masurot. Ket pakaragsakak no kayatnak nga ikallaysa. Nagkas-ang metten dayta nga ipaspasabatmo kaniak, Nelly. Kunak no good news ti ipadamagmo kaniak. Saan met gayam. Ni, ala, agsangitka metten, Jane. Ninamnamak ngamin a siak ti aklonem, Nelly, ngem saan met gayam. Ay, sorry nga talaga, Jane. Haan met ngamin nga mabalin nga duakayo nga sungbatak. No mabalin koma nga dua ti pakiasawaanak ket duakayon nga sungbatak. Ala, uston, haankan nga agsangit, Jane. Haan nga bali ta friends ta latta, ania. Ala wen, dika madanagan. Pilitek nga aklonen ti gasatko kenka. Ket no adda problemam, dika koma agbain nga umasideg kaniak. Ta sinadaanak latta a tumulong kenka. Ha? Agpayso, Jane? Wen, ket bay-amon dagiti inregregalok kenka. Diak sublien dagidiay. Kukuam aminen. Sapay adda imetko a couple shirt ken couple pillow. Saggaysata koma. Ay, sayang ngarud a. Ket itedmo latta kaniak a ta usarenmi ken ni Indoy nga boyfriend ko. Ala, wenen. Itedkon kadakayo, Nelly. Agpakadak ngaruden. Ket sapay koma ta naragsakkanto iti denna ti pinilim a lalaki. Nagsingpet daydiay nga Johnny. Uray no pinaayko ket intedna latta dagitoy. Ne, ania ngay dagita, anakko? Agpada nga t-shirt ken agpada nga appongan. Saggaysakami kano, kuma. Ngem dinawatkon a, imbagak nga usarmi ken ni Indoy. Ket, wen, kunana met. Maasianak met ngarud iti langana a pimmanaw ditoy balay itay. Nalpay diay abagana. Ken kasla agkakapsut a naglugan iti luganna. Ket gagangayna a ta napaay ngarud. Adda aya met aglaglagto nga napaay. Talaga nga kasta. Sayang laeng ta maysa laeng met ngamin ti agbalin nga asawa. No dua koma, di duada nga pakiasawaak. Ngem maysa laeng met gamin. Nalpas met laengen ti tulagan para iti kallaysa da Indoy ken Nelly, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Nagbiit. Kaano la ida agararem ti anakko iti anakyo? Ngem ita natulagen ti kasarda. Wen ngarud, abalayan. Ket maragsakankami, ta ni Indoy ti pinili diay anakmi. Ammomi ngamin a nagaget ken nasingpet ti anakmo, abalayan. Ay, ket pagyamananmi met a no welcome ti anakko iti pamiliayo, abalayan. Wen a, abalayan. Kasta met kadakayo. Mayat ta awan sabsabali. Kaarruba first a kunada, ania, abalayan? Wen a. Nay, apay dagita badom, Nelly? Yim-impakem metten. Mapanakon ag-iyan idiay balay da Indoy, Nanang. Ania? Apay ngay, ket dikay pay met nagkasar? Ket dandani metten ti kasarmi. Uray pay a. Agdennakayonto no malpas ti kasaryo. Ditoyka pay la balay nga agnaed. Agkasarkami ngaruden iti mabiit. Makabulan laengen ti urayen ket agkasarkamin. Ket isu met, makabulan laengen ti urayem. Agdennakayonton kas agasawa. Basta mapanakon idiay. Nelly, ibagam man ken ni Nanang, ta isu pay laeng ti mapan mangipastor iti nuang. Ne, apay nga kasta ti itsuram? Kasla agkakapsutka, Indoy? Wen ngarud, diak ammo no apay. Ala, apay ngatan ngay? Apay, adda aya sakitmo nga sigud? Awan met, Nelly. Kurang la siguro iti inana daytoy. Agimbagakto met laeng. Sige ngarud, ag-inanaka pay laeng. Haanka ngamin nga agbanbannog unay nga agtrabaho, a? Nagagetkan sa ngamin nga pirme. Saan met. Ay, diak ammo. Ta bigla met ta nakastoy ti mariknak. Nangankan, Indoy? Diak makapangan, Nanang. Nakapsutak, Nanang. Marigatanak payen nga agtilmon. Ay sus, apayen ngay? Napanan ni Nelly aya? Rimmuar met. Diak ammo no napananna. Nanang, maulawak. Ha? Ay, ala! Ala, ala, napusiawka metten. Ay, ti nasayaat, ipanka laengen idiay ospital, anakko. Sige, agawidakon, Nanang, ta intaray kano ni Nanang ni Indoy idiay ospital. Ania? Apay, nagan-ano ni Indoy? Diak man ammo. Innak itan. Sige ngarud, anakko. Ayan ni Nanang, Nelly? Nag-awiden ta siak met ti agbantay idtoy. Ay, apay ngay? Nag-adu met gayam ti sakitmo, Indoy. Wen ngarud, agimbagakto met laeng, Nelly. Dika matanagan. Ay, nag-adu pay ti intedda nga agasmo. Ay, paspasam ngarud ti agpapigsa tapno rummuarkan iti ospital. Wen, makaruarakto siguro no bigat, Nelly. Nelly, pakiilotmo man toy bukotko. Nagsakit manen. Kaano ngata ngamin aya nga agimbagka, Indoy? Agimbagakto met laeng, baket. Mabiiten, Isu nga anusannak pay la nga asikasuen, wen? Sige. Agtallikudka ngaruden ta ilutek data bukotmo. Darasem ta adda pay papanak. Papanam manen aya, baket? Kanayon ka rummuar. Ket innak agbirok iti pagsayaatan, a? Haanka ngarud nga makatrabaho, di siak ti agbirok iti pagkuartaan. Kumusta ngay diay asawam, Nelly? Kasdiay, a? Annay nga annay. Annay, annay laeng ti mangmangeg kanianan. Siak ket pinanawam. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana? Ket adda met ni nanangna. Alangan nga siak nga kanayon. Siak amin. Ket kasta talaga a, ta agasawakayonton. Mabiiten ti kasaryo. Haankamin sa pay nga makakasar. Nakapsut met ni Indoy. Imbag no makamartsa ti kasdiay. An-annay ti ibagbagana. Baka maulaw ketdi. Agimbagto met siguron, a? Kitaento no kasano, Tatang. Sige ta innak makilabada idiay balay da Manang Panyang. Isu pay ti tangdanko, ta ne. Haan metten nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, ay na, balasangko. Sumroman ti sakit ti siketkon. Annayko, Nelly, sika man pay ti agluto, a. Nasakit ngamin ti siketko. Ay, nabanbannog ti tao nga sumangpet, siak pay laeng ti agluto. Pasensiakan, Nelly. Diak ngamin kabaelan ti tumakder. Nelly, addakan? Yalaannak man biit iti danum. Maysa met data nga Indoy. Immayak sa met idtoy tapno agkatulong. Aha! Nia ngay, dandanin ti kasarta. Kabaelamon ti bagim, Indoy. Makapsutak pay met, Nelly. Itantanta pay laeng a. Agpapigsaak pay a naimbag. Ket wen a, ania ngarud ngay, awan mabalin. An-anusannak a wen. Pasensiaka la koman. Ay. Wen, sige, ta innak pay makilabada ngarud. Isu pay ti tangdanko. Dikan sa pay rummuar. Ta masakit metten ni Nanang. Awan agluto. Kasano nga adda kuartatayo ngay no haanak nga rummuar? Ay, isaganak laengen ti kanenyo nga panawak. Kumusta ngay ti follow-up check-up-mo, anakko? Mayat man, Nanang. Ituloyko latta kano dagiti agasko. Ket no maibusko manen, agsublikami manen iti doktorko. Wen a, anusam ti agagas tapno agimbagka. Masapul a mamonitornaka kanayon ti doktormo tapno ammom no ania dagiti tumarem. Ay wen, ayan ni Nelly? Rimmuar met. Mapan kano agsapul iti pagsayaatan, Nanang. Ay, ammom, anakko, adda nadlawko ken ni Nelly. Kasla naglaka metten nga agung-unget. Nakamisuot pay a kanayonen. Saan a kas idi damo. Pasensiaanyo ni Nelly, Nanang. Ta bunga la siguro ti bannogna daydiay. Wen met ketdi a. Ay, nakababain pay ketdin. Isun ti mangas-asikaso kadata. Mairamanak pay nga asikasuenna. Ta pasaray sumro metten ti sakit ti saka ken siketko. Nay, apay a dika pay agawid idiay balay da abalayan, anakko? Ay, aglaladotak nga ag-awid idiayen. Mabanbannogak nga aglablaba iti ruar. Sa mabannogak manen nga ag-asikaso iti pasiente. Oho, makauma ketdi. Apay ngay a maumaka? Ket nobiom met ni Indoy. Umadani payen ti kasaryo. Aha! Kasla caregiver ti trabahok idiay balayda. Duada pay met nga agsakit. Dua ti pasientek idiay. Ha? Dakayonto met ngamin. Ne, apay? Kunayo nga ni Indoy ti piliak. Ha? Ania ngay? Mangipaspasubokayo. Ibagbagayo ngamin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saandaka met a pinilit, anakko. Nagdamagka met ngamin. Isu a sinungbatanmi laeng ti saludsodmo. Ngem ketdi, saandaka a pinilit a mangaklon ken ni Indoy. Ken maysa, sika met ti nagpilit a napan nagnaed idiay balayda. Basta basolyo. Basolyo ken ni Tatang. Inta met pasiaren ni Indoy idiay balayda a baket. Wen a, ta nay, di met rumrummuaren idiay balayda. Nakapsut kano latta. Wen ngarud, kaasi met ti agbalin a manugangta. Ay. Nay, adda met ti anakta. Ay, naggapuam, Nelly? Dakayo ngamin! Apay manen aya, anakko? Imbagayonto met ngamin nga ni Indoy ti sungbatak. Ania ngay tatta? Agsaksakit nga kankanayon. Haan nga makaobra. Isu nga siak ti mabanbannog nga agub-obra. Ay, ket aganuska, anakko. Basolyo, no apay nga maparparigatak tattan. Basolyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawagka met. Kumustakan? Haan nga nasayaat, Johnny. Ay, mabalin nga agkitata? Ay, gapuana. Sadino ti pagkitaanta? Sikan a ti mangibaga no pagkitaanta. Adda ngamin importante nga ibagak kaniam, Johnny. Ania diay kunam nga ibagam kaniak, Nelly? Ay, kua, baka adda ammom nga pangisarkam kaniak nga trabaho? Uray aglako no isu? No kayatmo, sikan ti pagbantayak iti puestok iti sabsabong idiay sentro. Ngem, agurayka. Nagkasarkayo kadin iti nobiom? Haan pay ta agsaksakit met. Huh! Madisdismayaak ngarud. Kasla nailaw-anak nga nangsungbat kaniana idi. Ania? Ay, o, sige, sige. Tulonganka ngarud, Nelly. Sikan ti agbantay iti maysa a puestok iti sabsabong. Indoy, siak ti binilin ni Nelly a mangasikaso kenka. Ta agtrabaho ket ngaruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilinna ti pimmanaw. Diak pinalubosan, ngem nagpilit a napan. Ay, kasta aya? Ala, ket asikasuenka latta a, ta kasta met ti bilinna. Agyamanaka, ngem awan pangsueldok kenka. Kuna ni Nelly a paw-itannak iti sueldok. Isu a dimon problemaen dayta, Indoy. Ag-awidakon idiay balaymo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Ha? Adda kenka dayta, Nelly. Ngem ditoy puesto ti pagturogam wen. Uray ta adda pagturogam ditoy. Ha? Ket idiay balaymo ngay? Adayo idiay. Maymayat ditoy. Saan a bale, ta umayka paspasiaren ditoy. Sige ngarud. Naupayakon ken ni Indoy. Di bale ta hankami met nga nagkasar. Aklonenkan, Johnny. Ha? Ay, ket adda kenka dayta, Nelly. Ni, apay nga kasla haanka nga excited? Haan nga kasla idi damo? Aha. Aman. Excitedak met. No kasta ngarud, datan. Wen a, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, ania diay naammoanmi? Pudno aya daydiay? Wen, haankon nga kayat ni Indoy. Kasta la ti kalakana kenka ti panangisinamon kenkuana. Ay, dika la maasian, anakko. Masakit ni Indoy. Ket ania ti kayatyo? Agtutuokak nga kanayon iti sidongna. Kayatyo aya nga mabaloak nga dagus? Dika maasian iti nobiom? Haan! Ni Johnny ti kayatkon. Isun ti pakiasawaak. Agawidka ta agsasaritatayo. Ay, haanen, Nanang! Agyanakon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Haanakon nga agpaw-it iti sueldom nia. Bahalaka no haanmon nga asikasuen ni Indoy. Apay ngay, kaasi ti asawam no awan mangasikaso. Haanko nga asawa ni Indoy. Haankami met nga nagkasar, ken sinaakon. Ania? Apay ngay, kaasi met a. Ay, basta mandiakon. Naupayak kanianan. Ala, uray awan sueldok. Asikasuenkayo latta, Nana. Indoy, ta maasianak kadakayo. Apay ngay a naaramid ni Nelly ti kastoy kaniak? Wen ngarud, a. Nakakaasika met, anakko. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Sininaannaka pay ti nobiam. Ala, dikay madanagan. Addaak laeng ditoy a mangtulong kadakayo, Nana, Indoy. Isu a dikay agsangiten. Naglutoak iti tinola. Inikkak iti bulong ti marunggay ken papaya. Padiguankayo, Nana. Ay na, agyamankami, balasangko. Nagsayaatka kadakami. Diak ammo no kasano a makasubadkami kenka, Hilda. Saan man a dayta subsubali ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, ania manen ti inyegmon, Hilda? Uy, talaga a pumigpigsakan a, Indoy. Makabangonkan a talaga. Makapagnakan. Wen a, napanak pay nagpastoran a. Ah, kitaem a, ta amangan met no mabegnatka. Dimo biglaen. Wen, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sika ti nangpatpatibker kaniak tapno pumigsaak manen. Ket ita, naimbagak. Wen, ngem dimo biglaen ti agtrabaho. Nana, adda koma ibagak ken Hilda. Mapankay pay la idiay kusina, wen? Ha? Ay, ket wen a. Maawatakon ti kayatmo a sawen, anakko. Kunak man no maturogka itoy puesto tatta, Gianni. Saan a mabalin. Ta ur-urayennak tay dingwenko idiay balay. Saan a bale, umayak manen no bigat, wen. Agawidakon, ta nay rabiin. Sika, babayen, wen. Tay goodbye kisskon. Sige ngarud, ingatka a, wen. Mwah. Ha! Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga atapko! Ha? Nida, apay kasta ditoy? Awananka iti bain a babai, garanggandiangka! Ay, ti buokko! Anakon! Nida, husto daytan! Nanang. Ha? Nelly, addaka? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Alalala, sumrekka. Ngem, apay a kasta ti itsuram, anakko? Pinanawakon ni Johnny. Laslastugi met gayam daydiay nga adda met gayam asawanan. Ania? Kakaskasarda gayam. Idi pinaayko idi, adda gayam inkasarna nga dagus. Haanna nga imbagbaga kaniak. Ania? Isu nga nailawlaw-anak nga permi. Ay, asidegakon ita balay da Indoy. Kuna ngamin da Nana nga naimbaganan ket. Ala, di nakikian dita, Indoy. Ha? Kumalbalisak laeng, ania? Ala, apay, ania ti ar-aramiden da Indoy ken Hilda? Agkinkinnikida metten. Ha? Agkinnikida. Sada agkiss. Ania ngay dayta nga itsuraandan? Indoy! Nene, addaka? Nakapasiarka met? Naimbag man ta nakapasiarka, Nene. Apay, ania ti ar-aramidenyo? Agkinkinnikikayo met. Gagangay ti agayan-ayat a, Nene. Ania? Ay, naglokokan, Hilda? Pinagbantayka laeng ngem inagawmo met gayam ni Indoy kaniak? Ha? Inagaw? Di met nabayagen a sininaam ni Indoy, pinanawam pay ngarud. Idi a, ngem haan tattan ta agsubliakon. Ladingitek, Nene, ngem ni Hilda itan ti ay-ayatek. Ken di met addan sabalim idiay sentro. Ay, kua, awanen daydiay. Fling-flingko laeng daydiay. Ay, Indoy, urnosentan ti amin kaniata. Ngem, apay ngay, adda metten sabali nga kakinkinnikim. Di ba agkasartan? Sorry, Nene. Sika ti immuna a nangisina kaniak. Isu a dinak met siguro mapabasol. Traidorka, Hilda! Impabantayko laeng ni Indoy kaniam ngem inagawmo met gayamen. Ala, ania ngay ti basolko, Nelly? Sorry a, Ti ammok a ket dimon sublian ni Indoy. Traidorkayo ketdi nga dua! Diakon napupuotan ti imbagbagak iti daydi a gundaway. Nakaisawangak met gayamen iti saan a maiparbeng, banag a pagbabainak la unay kalpasan daydi nga aldaw. Nagkasar ngarud dagiti duak ket diakon riniribuk ida ta awan karbengak. Ken basolko met laeng no apay a nagbaw-ing iti sabali ni Indoy. Dayta man ngarud ti diak malipatan a kapadasak. Toy gayyemmo, Nelly. Ala, gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama toy gayyemyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen, God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, gagayyem! Naimbag nga orasyo manen nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan wenno kapadasan ni pagayam Nato, saan a pudno a nagan, ti intay ibasa ken idrama ita. Ngem sakbayna, makablaawan man pay dagiti sumaganad. Happy listening kada Ma'am Marivic Kibael dita Singapore, Ma'am Jasmine Rivera, Ma'am Marita Coquia ken ni Sir Alan Bartolome. Kastoy man ngarud ti kuna ni pagayam Nato. Dear Manang Bianang, sigud a nasingpetak. Ngem bayat ti panaglabas ti aldaw ken gapu kadagiti maim-imatangak, nagbutengak, isu a no mabalin diakon kayat ti agbalin a nasingpet. Ket tapno maawatam ti amin, rugiak ti agsalaysay. No kasta, naital-o manen ti posision ni Diana idiay trabahona, kabagis Insa. Wen, kabagis Dalen. Nagsarunoda nga agkabsat a naital-o iti trabahona. Ay na! Maragsakanak para kadagiti kakaanakak, kabagis. Nagsisingpetda ngamin. Pulitayo met ngamin ti nasisingpet, kabagis. Ha? Ay, sabagay met ketdi, a. Agpayso ta kunam, kabagis. Ket ni Nato ngay nga anakmo, kabagis, kumusta metten ti trabahona? Ay, ket nasayaat latta met a. Inikkan ni bossna iti luganna, ta nasingpet kano ngamin kadakuada. Ay, agasem man! Ania a lugan ngay? Brand new? Ay, saan. Daan a lugan. Daan pay a modelo. Ngem mayat pay met. Isu a ti us-usarenna a mapan agtrabaho no kua. Nabayag metten ni Nato iti pagpapaayanna kas family driver, ania? Wen a, nagaget met ngamin ni Nato. Ken talaga a nasingpet. Isu a kaykayat dagiti amona. Kas met la kadagiti annakmo a. Nagsisingpetda. Awan a pulos bisioda. Ti la nagdumaanda, awan naileppas ni Nato a kurso. Idinto ta dagiti annakmo ket di adalda. Saan a bale ta napintas diay trabahona. Ken kanayon ti outingda kadagiti amona. Kanayonda nga agpasiar ket makitkitak iti post ni Nato. Wen a. Mailaklak-am no kasdiay nga agpasiar dagiti amona. Ta driverda ket ngarud, kabagis. Ipagdalen. Adda ni Nato nga anakmo? Ay, adda idiay kusina, Manang. Aglutluto iti pangrabianmi. Apay kadi? Mabalin ti sumrek? Adda koma ibagak iti anakmo. Ay, ala, sumrekka, Manang. Pasensiakayon, Uncle. Diak makasurot iti pangaw-awisanyo kaniak. Apay, dimo kayat ti makasirbat iti balasang? Hay, nagadu ti babbalasang idiay. Tapno makaasawakan. Ay, sus, adu pay ti arak idiay, a. Libre ti mainum idiay, Nato. Diak agin-inum, Uncle. Ay, sus, lumakaykan a baro. Ngem dika pay nakatimtim iti arak. Awan a, dimo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Inta ketdin! Ala, mapankay latta, Angkel. Diak ngarud umay. Uyodenka no dika umay. Ay na, bayaw manen. Dimo koma piliten ti anakko no dina kayat. Saan ngamin nga agin-inom ti kaanakam. Dimo tultuladen daydi tatangmo a kabsatko. Na-enjoyna ti biag daydiay, ta napadasna amin a bisio. Ngem sika, hoho! Grabe met ti kinasingpetmo. Awan met ngamin itdenna a nasayaat dagiti bisio, Angkel. Kaasi toy kaanakak, Magdalene. Dina mananam ti imnas ti biag. Nasingpet la unay. Awan a! Mabiitka, matay no kasta. Ay na, ti la ibagbagam manen. Mapanka ketdin, ta uray aniat ar-aramidem, dimonto maawis ti anakko a mapan agbisio. Ta nasingpet toy kaanakam, Maneng. Ay na, naimbag ta nakitaka, kabagis Dalen. Ni bayawmo a Maneng, intarayda kano idiay ospital. Apay kano ngay? Naan-ano? Ay na, nagmotor a nabartek a, nadisgrasia, ket nabtaksa kano diay mugingna. Ania? Ay sus, ket kumusta kanon ngay ti kasasaadna? Diak ammo a. Ngem atapenda a 50-50 ti biagna, ta grabe kano ti napagtengna. Ania? Ay, unayen daydiay a Maneng. Di la agnaknakem. Nadisgrasia man idin gapu iti motor, gapu iti bartekna. Wen ngarud a. Ay na, sapay la koma ta agbiag pay met. Kumustakan, bayaw? Kunak no matayakon, ipag. Imbag ta nakalasatak pay. Apay ngamin a nagmotorka a nabartek? Awan pakainaigan ti arak iti panagmotorko. Talaga ketdi a disgrasia. Ay na, dimon ikalintegan ti panagbartekmo. Ta dayta ti numero uno a rason no apay a nadisgrasiaka. Saan. Basol diay motor, ta dadadaelna. Naawanan iti preno, isu a naidungparak. Ay. Idiam ngaminen ti agbartek, bayaw Maneng. Dimo koma sayangen ti biagmo gapu laeng iti dayta. Ay, agyamanak ta concernka kaniak, ipag. Ngem ulitek, awan basol ti arak. Basol diay motor. Papananyo, Nanang? Innak makilamay, anakko. Ha? Apay a sino natay? Ni tatam nga Isko. Natay met gayamen idi kalman. Ay, no kasta, dinan nalasatan diay sakitna? Wen ngarud a, kaasi met. Sapay ubing pay daydiay, ta kasinsinyorna laeng idi napan a bulan. Wen ngarud, Nanang. Nagsingpet daydiay a kalugarantayo. Manipud ubingak, ik-ikkannak iti mulana a prutas idiay arubayanda. Agingga a limmakay ket naparabur latta. Ay, talaga a nasingpet daydiay, anakko. Awan pulos makunak kenkuana. Managtulong iti padana a tao. Ngem, ay, naaddaan met piman iti sakit nga isu metten ti impatayna. Ay, urayendak ngarud ta umayak met makilamay. Agpellesak la biit. Ay, immaykayo met gayam. Nakilamaykayo met gayam, Magdalen. Ha? Ay, sus! Kaim-imbagmo pay laeng ngem nabartekka manen, Maneng. Saanak a nabartek. Nakainumak laeng. Sangagasutmo man ketdi, ipag. Ta innak itay a, bareng makachamba. Ay na, iparitda ti sugal ditoy lamayan. Ania nga iparit? Itulokda. Diay mismo nga akimbalay ti nangiruar iti baraha. Ania? Ay na, agawidka ketdin ta inka maturog. Ay na, tanggadem pay met dagita sugatmo a. Agag-agaska pay laeng, saan? Saanen, ipag. Naibusen. Ay, Nanang. Isu a mabalin manen. Ay na, kabagis. Kaitabtabon laeng daydi Pari Isko ngem adda man natayen a kalugarantayo. Asino manen, kabagis? Diay nasingpet a tanod ditoy barangaytayo, ni Ruding. Ania? Apay kano ngay a natay? Naatake kano met. High blood kano ngamin. Kasta aya? Alla, sa pay nasingpet daydiay a tanod. Nagaget nga agriskyo no adda aberia ditoy barangaytayo. Narespeto pay daydiay a baro. Wen ngarud a. Adu metten a ti naitultulongna kadakami daydiay a tanod. Adda pay ketdi utangko kenkuana a. Isu nga innakto bayadan ken ni baketna. Inta makipallot, kaanakan. Ha? Diak makisugsugal, Angkel. Padasen kadi. Uray maminsan laeng. Kitaem no ulit-ulitan. Ay sus! Mayat sika! Nangruna no mangabakka, kaanakan. Saan, Angkel. Mandiak. Ay na, ay, nasingpetka la unay, Nato. Madi ti kasta. Apay, kayatmo ti matay a dagus? Ha? Paliiwem dagiti matmatay ditoy lugartayo. Puro nasisingpet dagiti matmatay. Kitaem a, nagsasaruno dagiti natay ditoy lugartayo. Adda aya nadamagmo a barumbado a natay? Ket awan pay met. Angkel? Isu a narigrigat a matay dagiti masamang damo. Isu a dika agsingsingpet, ta mabiitka a matay no kasta. Insan, adda ni Auntie Dalen? Adda met, insan. Apay, ania masapulmo ngay ken ni Nanang? Ay, sumrekka. Agyamanak, insan. Apay ngay ta agsangit-ka metten? Umayko koma ibaga ken ni Auntie, ken uray sika metten a. Umayko koma ibaga nga adda naduktalan dagiti doktor a sakitko. Ania? Apay, ania sakitmo, insan? Adda kanserko ket addan taning ti biagko, insan. Ania? Diak pay la maaklon daytoy a naammoak, kasinsin, isu a maisestresak. Kayatko a yebkas ti sakit ti barukongko. Awan met ti ammok a madi nga inaramidko iti padak a tao, ngem no apay a napasamak ti kastoy kaniak. Diak matukod a panunoten, insan. Intarayda kano manen diay ospital diay kasinsinmo, anakko. Kimmaro kano ti rikriknaenna. Ay, kaasi met daydiay a kasinsinko. Sa pay isu ti kasingpetan nga anak ni Auntie Insa. Nasingpetda met ketdi amin. Ngem ni Insan Georgia ti kasisingpetan para kaniak. Ay, Nanang, dikay makadlaw. Apay? No asino pay dagiti nasisingpet ket isuda met ti matay. Ha? Isu a huston sa met diay kuna ni Uncle Maneng a narigat a matay dagiti dakes ti aramidna. Ay na, ay ranrana la siguro met a. Saan man, adda punto ni Uncle iti kanayonna nga ibaga kaniak. Kitaenyo ni Uncle Maneng. Nagdakes ti ugalina. Mammartek, sugador, ken nagtatakaw pay. Namin-anon a nadisgrasia. Ibagbagada pay a 50-50 ti biagnan. Ngem nagbiag met latta. Isu a, oh, mamatiak san ken ni Uncle ko. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Madinsa ti nasingpet unay, Nanang, ta mabiit a matay. Ania? Ay, ti la sasawem. Kasdiay laeng ti kuna ni uncle mo a, tapno adda kaduana nga agbisio. Dinaka ngamin maallukoy nga agbisio, isu a ti la ibagbagana. Patpatiem daydiay nga uncle mo. Dina ammo ti ibagbagana daydiay. Natay met gayamen ni insanmo a Georgia, Nato. Ay, wen ngarud, Uncle. Dinan nalasatan ti sakitna. Kaasi met. Nagsingpet daydiay nga insangko. Isu ti close ko a kasinsinko a kaanakan ni Nanang. Maysa manen a pammaneknek dayta, Nato. Nasingpet manen diay natay. Isu a sika, agpanunotkan, ta nasapa pay ti amin. Agbalbaliwkan. Ha? Apay, ania kayatmo a sawen ngay? Ania koma baliwak, Angkel? Baliwam ta ugalim. Dika unay agbalin a nasingpet. Ha! Agpakawalaka metten, kaanakan. Kitaennak. Namin-adun a nadisgrasiaak. Ken nagbalin payen a kritikal ti biagko. Ngem, o, sibibiagak latta. Ha? Kitaem diay maysa a kalugarantayo. Naguyek. Idi kuan, naggurigor. Pagammuam ta natayen. Nasingpet manen daydiay. Isu a madi ti agsingsingpet, Nato. Agwelwelka ketdi. Ay, no maminsan, adda met agpayso puntoyo, Angkel. Ta pudno dagiti ibagbagayo a pasig a nasingpet dagiti matay. Patiennak kunak met kenka. Isu a no kayatmo nga umatiddog ti biagmo, ay, tuladennak. Sumurotka kaniak, ta inta ketdi aghapi-hapi. Bay-am nga ibagada a barumbadota. Ti napateg, umatiddog ti biagta, kaanakan. Papanam ket rabiin, anakko. Ay, kua, inka makisala, nanang. Kaduak ni Uncle Maneng. Ania? Ay, nay, kitaem a. Dika unay makikuykuyog iti daydiay nga ulitegmo, ta isungsongnaka iti dakes daydiay. Pagbigyak, ta kanayonnak nga awisen no kasdiay nga adda papananna. Ket kanayonko met a paayen. Ita laeng dayta a. Ta nay, adda pay trabahom inton bigat, anakko. Agawidka a dagus. Yegmo amin a kuartam, Nato, ta pangabakenta. Ay na. Awanen a. Integko amin kenkan. Naipaabak amin a kuartakon. Ania? Ay, sayang. Apay, awan kuartam idiay bangko aya, ta inta mangiruar? Diak innala ti ATM-ko, Uncle. Adda idiay balay. Sige, inton bigat ngaruden. Agsublitanto ditoy. Inta pay ketdi ag-shot. Pangalaanta ngay ti pag-shot-ta? Adda sukik a pagiinuman. Mabalinta ti umutang idiay. Utangenta ti inumenta. Nato! Nato! Agriingka, aldawen! Uy, Nato! Ay, apay aya, nanang? Aldawen! Ay. Apay dika mapan agtrabaho ita aya? Ay, aglanganak, ta nasakit ti ulok ken makaturturogak. Ay na, kasano aya ket parbangonen idi simmangpetka? Napnapananyo ken ni uncle mo aya? Kayatko pay ti maturog, nanang. Panawandak ditoy. Dikan simsimrek iti trabahom, anakko. Ken kanayonkan a marabian nga agawid. Pasaray mabartekka payen. Ken damagko a makisugsugalka kanon. Apay aya a pakibianganyo amin nga aramidek? Ket saanak met nga ubingen. Adda nakemko. Nagbaliwen ti ugalim, anakko. Saankan a kas iti sigud. Apay ngay? Madi ti nasingpet unay, ta mabiit a matay. Ni uncle mo ngamin ti kanayon a kaduam isu a naakarankan iti ugalina. Adda ngarud punto ni uncle. Apay, kayatyo aya a matayak a dagus? Saan a! Apay koma ngay? No kasta ngarud, baybay-andak iti kayatko nga aramiden. Bay-anyo nga agbalinak a barumbado. Ta no nasingpetak unay ket, sigurado, matayak a dagus. Nato, agriingka. Nato! Apay aya, Uncle? Bumangonka ditan, ta adda papananta. Nabartekak. Diak makaruar. Iturogko pay. Pilitem ti bagim a. Mamunawankanta no madamdama. Adda papananta. Sadino? Sumurotta kadagiti barkadak idiay plasa. Mapanda aglakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingayta no sumurotta kadakuada. Ala, sumarunoakto, Uncle. Bumangonka, ta agkuyogta a mapan. Ay na, dimo piliten no dinaka baelan manen. Aniaka metten? Kitkitaem a matmaturog ta kaanakam ngem pilitem a rumuar. Ken maysa, nabartek, dinaka baelan ti bagina. Nalabes ngamin ti pampamay-am ditoy anakmo, Dalin. Pagbalinem a kasla ubing, ket adda met nakemnan. Agawidka ketdin! Dimo ammo ti lawlawatem, Maneng. Inakaram iti bisio ti anakko. Nagbalinen nga er-er gapu kenka. Insungsongmo. Alla, Nato, nadamagmon? Ti ania, Julie? Ni uncle mo a Maneng, tiniliw dagiti pulis. Naglako kano ngamin iti maiparit nga agas. Ania? Ay, no kasta. Ay, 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 naimbag laeng ta nabartekak idi kalman. Nataw, kaanakan, ipag Dalin, awanen. Diakon makaruar ditoy pagbaludan. Kasano pay itan ngay? Ala, aganuska a bayaw, ta kasta ti pinilim a gasatmo. Babbabawiak a simmurot kadagiti kakaduak. Narigrigat gayam ti mabalud ngem ti matay. Ay, kaykayatkon ti matay ngem ti mabalud agingga tungpal biagko. Ay, diak kayat ditoy. Pagpampanunotam ti napagteng ni uncle mo, anakko. No dimo kayat ti maitulad kenkuana, agbalbaliwkan. Isublim ti sigud a kinasingpetmo. Wen, nanang. Nakaamirisakon. Ket sorry no tinungpalko dagiti imbagbaga ni Uncle Maneng. Dandaniakon naisagmak gapu kenkuana. Nasayaat met no mapanunotmo dayta. Talaga nga inlisinaka ti Apo iti mabalinmo a pakaisagmakan. Wen, nanang. Isu a diak kayaten ti agbisio. Agsubliak manen iti trabaho. Agsingsingpetak manen. Tinungpalko ngarud ti karik a panagsingsingpetko manen. Aklonek a nakullaapan ti panunotko, ngem naamirisko met laeng ti biddutko wenno ti inaramidko a saan a nasayaat. Saan gayam a ti panagbalin a barumbado ti mangpaatiddog iti biag, no di ket ti kanayon a panagyaman ken panagkararag iti Dios ken ti panangdisiplina iti bagi kadagiti maipapauneg a taraon. Ala kastan, toy pagayammo, Nato. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan wenno kapadasan ni Kabsat Nato ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti drama ken script, toy pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen. God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, gagayyem. Matutudo nga aldaw kadatayo amin, kasapulan ti naan-anay nga annad iti sadinoman a papanantayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritaan nga intay drama ken ibasa ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Sebio sa napudno a nagan. Ngem sakbayna, makablawan man pay da Dragon X the Gamer, Immaculada Santos, Imelda Cabang, ken ni Jaime Rodriguez. Kastoy man ti kuna ni pagayam Sebio, "Dear Manang Bianang, adda anakmi a martir, ta uray kasano ti kinaulpit ti asawana kenkuana, ay-ayatenna kano latta. Ket kanayonna a pakawanen tunggal agbasol kenkuana. Rugiak ti agsalaysay, idi balasang pay laeng ti anakmi." Ay! Asino ti nakastog dita ta aglamankami? Nabartek manen ni Arion. Nakaiggem manen iti binalsig dita kalsadan. Sumro manen dayta a kalugarantayo. Kasla agbagtit no nabartek. Ay, sus. Na, ay na. Ay. Inyiddanan dita kalsada. Sapay idiay tengnga met ti nagiddaanna. Ay, maturog manen dita, ah. Isu man ti ilislisian dagiti lugan a lumabasen. Wen ngarud a, di la agnaknakem met dayta a lakay. Inlaklakayna ti kinartekna. Wen ngarud. Isun sa met a natay a dagus diay asawana, ta natay iti konsumision. Kasta met ti ibagbagada. Ay, inaldaw ngamin a ma-stress. Dandani pay ngarud nagbagtit diay asawana idi. gapu iti nakaro nga stress. Ha? Uray asino met siguro nga asawa no kas ken ni Ariong ti asawana. Ay, talaga a matay iti konsumision. Agasem met ta tunggal mabartek, agwala. Agbirok iti gulaw. Agriaw-riaw a kunam lan saan a matay. Wen ngarud, a. Ay na, naimbag la ketdin a ta nakatumpongak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyamanak kenka, Sibio, a. Ngamin nasingpetka nga asawa. Nagagetka pay. Awan pay a pulos ti bisiom. Perfect husband ka talaga. Sika ketdi met, baket. Pasablogannak manen a kunak. Ay, saan man. Agpayso ti ibagbagak. Isu nga agpatpatayak unay kenka. Ngamin, nakasingsingpetka nga asawa ken ama ti kakaisuna nga anakta. I love you. I love you too, baket. O, ala, sumrekkami, day. Pasensiakan, a, ta nakawarwara ditoy balay. Awan problema iti dayta. Saanak met a naarte, Dado. Adda met gayam bisitam, Dado? Wen, Tatang, ni Biday. Ni Biday gayam daytoy. Kunak la no asinam, diak met mabigbigan. Sige, sige, sige. Panawankayon. Ta innak man paruaren dagitoy agin-lalaing. Rummuarkayo laeng! Ala, nabartek manen ni tatangmo, Dado. Baybay-am ni tatangko. Dimo ikankano. Kastana daytan. Saanen nga agbalbaliw. Kasano ngay? Agpudnota kadin kada nanang ken tatangko? Ammon ni tatangmo ti maipapan kadata, ngem dagiti dadakkelko, dida pay la ammo. Madanaganak ngamin, Biday. Amangan no pagkasarendata a dagus no maammoanda a nagkinnaawatantan. Ket diak pay nakasagana. Kayatko a sawen, awan pay urnongko. Saan met siguro. Makaawatda met no ibagata nga awan pay aramatenta. Ngata? Wen, siak ti makaammo kada nanang ken tatangko. Ti napateg, maammoandan a nagkinnaawatanta. Tapno nawayaka latta nga umay idiay balay iti aniaman nga oras. Ta ni, siak lattan ti um-umay ditoy balayyo. Sigurado nga adda maibagbaga dagiti kakaarruba ditoy. Awan bibiangda kadata. Awan met daldalapusenta a tao. Ngem ala, agpudnotanto ngaruden kadagiti dadakkelmo. Nakaumayka met, Dado, barok. Ania't masapulmo? Nagkuyogkayo met nga immay ditoy balay, Biday, Dadaw. Ay, naggapuanyo? Saankamin nga agpalpalikaw pay, Nanang, Tatang. Addan nagkinnaawatanmi ken ni Dado. Agayan-ayatkamin. Ha? Ania? Ay. Ngem, ipakpakaunakon, Nana, Tata. Awan pay urnongko. Isu nga awan pay gastosek a mangikasar ken ni Biday. Isu a pangngaasiyo ta didakami koma apuraen nga agkasar. Ay, dika madanagan, Dado, ta saanmi nga aramiden ti kasta. Ay, maymayat ketdi pay a no saankayon nga agkasar. Ha? Ay, Nanang, ania met daytan nga ibagbagayo? Kaano pay nga adda nagkinnaawatanyo? Nabayagen, Tatang. 3 a bulanen. Ania? Apay ngay a dimi nakita a nagarem ni Dado kenka? Di met im-immay ditoy balay. Sadino ti nangaremanna kenka? Dita ig-igid laeng. Ha? Ala ni Tatang, ti la ibagbagada. Saan met a? Cellphone itan ti komunikasion dagiti tattao. Baket? Inka man asaen tay badangko. Patademem iti husto. Ha? Sige, lakay. Mano a badang? Asaem amin tay tallo a badangko. Matungpal, lakay. Ay, tay wasay pay gayam. Asaem. Wen. Wen. Ay, Biday, apay ngay nga asaenda ti badang? Asino ti badangenda ngay? Agsublikanto inton malem. Imposible a di pay la mangirnad daydiay a dadaw iti nangngegna a badang. Apay, Tatang? Diyo kadi kayat ni Dado a para kaniak? Saan? Nakarkaro a saan kaniak, Biday. Ha? Apay ngay? Ket nasingpet met ni Dado, Nanang. Nasingpet no nakaturog. Oh? Dimi kayat ti makamanugang iti adda bagbagtitna no nabartek. Tatang! Apay, nalipatamon ti inaramid ni Dado idi nabartek? Kinamatkamatna dagiti tanod ditoy barangaytayo. Kinarit-karitna ida. Ay, immama daydiay. Agpadada iti amana a bumagtit no malaokan iti arak ti darada. Naminsan laeng met a napasamak daydiay, Tatang. Wen, ngem sigurado nga ulitennanto manen. Isu a sinaem ni Dado. Dimi kayat ken ni nanangmo daydiay a lalaki. Ni Raimundo laengen ti aklonem, ta napinget nga agdatdaton kenka daydiay. Mandiak! Ania met daydiay ngay? Kullapit! Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado a, ta maskulado. Natayag pay. Saan a gapu ta macho, ket kayatem metten. Hay, sinaem ketdi daydiay a lalaki. Dado, ilimedta laengen ti panagkasarta. Tapno awanen ti maaramidan da nanang ken tatangko. Kayatko a, ngem ania ngay ti gastosenta? Saanta pay met nga agparti. Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta? Ket mabalin a. Ken maysa, no agparti wenno agpapaskenta, saanen a makuna secret marriage. Ha? Ket ala, no mabalin gayam ti kasta, di isun ti aramidenta. Ay, na, awanen, lakay. Ay, awanen a talaga, baket. Nalpasen ti raya-raya. Ay. Nagkasarda met gayamen iti limed. Ay, wen ngarud. Sinukirna ta diay anakta. Na-in love unay iti daydiay a Dado. Daydiayto met a nagdadakkel a muscle-na. Isu ti pinanggayumana iti anakta. Kasla makitkitakon ti masakbayan ti anakta iti daydiay a tao. Ay. Uray siak a. Kasla makitkitakon ti langa ti anakta iti masakbayan. Maim-imagine-kon ti kinakuttongna. Nagadu ti kammuolna, ken bimmaket iti husto ti rupana gapu iti nakaro a konsumisionna. Ay, awanen ti maaramidanta. Nagkasardan. Ay, na. Isu nga awatenta lattan ti amin. Ditoy balay ti pagnaedanta, Biday. Diak kayat ti agawid idiay balayyo. Wen, Dado, ditoy ti pagnaedanta. Anusam a ti panagbiagmi ken ni tatangko, ta marigrigatkami laeng. Ay na, agpapadatayo. Uray dakami, marigrigatkami met. Ay! Martin na turay! Ha? Ala, Dado, nabartek manen ni tatangmo. Ala, sumrektan iti siled. Aglemmengta, ta amangan no data ti pagtripan ni tatang. Adtoyen ti balonmo a mapan agtrabaho. Pakikargam dita bagko, Biday. Wen, lakay. Mabayag kadi pay a malpas diay kabkabitsenyo a kalsada? Makalawas pay siguro, santo malpas daydiay. Oh, ala, agan-anuska, Dado, a. Anusam pay laeng ti makipurdia nga agkabiti. Wen, saan a bale, ta enjoy. Adukami nga agtrabtrabaho, isu a naragsak. Ala ngarud, mapankan. Tapno dika maladaw. Wen, baket. Ania't kayatmo a sidaen inton malem, ta dumagasak idiay talipapa? Kumporminton a ti gatangem. No ania't kayatmo a sidaen, kayatko metten, lakay. Ay, Biday! Lukatan, Biday! Ha? Ala, ni Dado daydiay, a. Agung-unget sa met. Innak lukatan a dagus ti ridaw. Ay. Apay, Dado? Apay nga agung-ungetka? Apay a nakatrangka ti ridaw? Adda ilemlemmengmo dita uneg, ania? Ha? Ha? Ala, awan! Intrangkak laeng itay nagdigosak. Ulbod na! Anay ko! Ti bibigko! Apay a dinanogmo ti bibigko ngay? Anay ko! Bimtaksan! Kasta ti maganab ti mangliliput. Kayatmo pay, ha? Ay, saanen, saanen, Dado. Ala, ala, sumrekkan. Ta agpelleskan. Apay ngamin a nagbartekka? Awan bibiangmo! Ay, dimo met a ibaliktad dagita tugaw. Ania ka kadi? Kayatko ti gulo! Kayatko ti makiboksing! Agboksing kami, day! Sige! Aniat kaykayat ngay kenka? Ket nagdakkelanka a tao. Agboksingta kunak. Lumabanka! Sige! Laban kami, day! Laban! Awan kaykayat kenka! Kasta gayam, ha? Paimanta alaek ti sinturonko. Ha? Parigatanka ita a babai! Ay, ay, delikado. Riingek ni Tatang, ta agpaarayatak kenkuana. Nanang. Na, ni, apayen? Aniat sangsangitam, Biday? Ken, ania dayta karga ta sinusuonmo a traveling bag? Papanam? Sinaakon ni Dado, Nanang. Ania? Ay, ala, sumrekka man pay. Umayka. Ay na. Nang, nabartek manen, ket nagwalawala idi rabii. Dinanog-danognak pay. Madiakon, Nanang. Kabutbuteng gayam ni Dado no mabartek. Ay, daytan ti ibagbagami idi ken ni tatangmo. Ay, sapay nagkasarkayon. Subegkanto met ngamin. Basta, sinaakon ni Dado, Nanang, madiakon! Ania ngay ita? Ihusto ti imbagami ken ni nanangmo idiay. Damdamoyo pay la ti agdenna, ngem rimmuaren ti pudno a burik ti asawam. Agbabawiak a nakikallaysa kenkuana, Tatang. Dayta ti maganab ti natangken ti ulona. Basolmo met laeng, a. Agurnongak, Tatang, ta ipaanalkonto ti kasarmi. Sa agabrodak tapno makaurnongak. Makaammoka. Pagan-anom ti makidenna kenkuana no kasta nga apaennaka? Tulongandak man a makaabroad. Agabroadak laengen. Ala, no kasta ti kayatmo. Sige, suportarandaka, anakko. Naimbag nga orasyo, Nanang. Nay, apay nga addaka, Dado? Aniat masapulmo? Umayko koma sukonan ni Biday, Nanang. Agawidkami idiay balay. Ay, dinan kayat ti agsubli kenka. Kayatnan ti makisina kenka. Kasaritak koma ni Biday, Nanang. Ay, saanen. Pumanawkan, ta dinakan kayat ti anakko. Kalpasan ti panangapam kenkuana, umaymo sukon-sukonan. Ay, awanen, dinakan kayat ti anakmi, Dado. Ha? Ala, Nanang, inkay ituloyen ti ar-aramidenyo. Ta siak ti makaammo a makisarita ken ni Dado. Pagawidemon dayta a tao. Biday, asawak. Agawidta koman. Pakawanennak. Diak inggagara ti amin. Ay-ayatenka, Biday. Nagpapukiska, Dado? Ha? Ay, wen, impukisak ti panangsukonko kenka. Ad-adda ngamin a timmaerka dita pukismo, ken nangalaam dita sandom? Ay, ginatangko itay napanak nagpapukis. Ay, bagbagaymo ngamin, ta rummuar dagiti nagdadakkel a muscle-mo. Talaga nga inggagarak ti nagsando tapno makitam dagitoy pagpatpatayam a dadakkel a muscle-ko. Ay na. Namiskon dayta a muscle. Ay, ay, sus. Ay, dimo kuddoten ta muscle-ko, a. Amangan no aglemma. Ala, ala, ala. Agawidta ngaruden, Dado. Napanan ti anakmo? Apay nga awan ditoy balay? Nagawiden a. Immay sinukon ni Dado. Ania? Ay, kunak man no sinaannan daydiay a Dado. Pinakitaanna la iti muscle a ken nagsubli manen. Sinusuonna manen tay traveling bagnan. Ania? Ay, kunana pay nga agabroad. Ania nga agabroad? Awanen a, ta nagkapiada manen idiay bagtit nga asawana. Na, apay a narabiianka a nagawid? Ken apay a diak makontak ti cellphone mo? Naggapuam? Kumaritka, ha? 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 Sparring ta. Ah! Dika agiduron, a! Ania ka met, Dado? Makadandanogak ngarud. Agkakatel ti makadumanog. Inka manganen, saka maturog, tapno mausawanka. Dinak mandaran. Tapisenkanto pay. Basta mabartekka, kastaka. Kasla saan a sika ni Dado nga asawak. Nagalas ti aramidmo no nabartekka. Ania? Ay! Anay ko! Sika a ti naalas ti aramidna. Naglaadka pay. Sika ti nalaad! Ta nalaad ti ugalim! Ania? Dinak pagsaon iti kasta, ha? Ha? Ti imak, Dado! Masaksakitanak! Nanang! Nay, ania man ti sangsangitamon? Ken nagdakkel manen ta sinusuonmo a traveling bagmon. Pinanawakon ni Dado, nanang. Sinaakon. Mandiakon. Nagalas ti ugalina. Apay, ania man ti inaramidna kenkan aya? Nablonsan toy imak a tiniritirna, nanang. Ken sinipat-sipatnak manen. Ania? Ay, no kasta met laeng, idarummon. Wen, nanang, idarumko a talaga ti awanan bain a lalaki. Gapu iti panangkabkabilna manen kaniak. I miss you, Biday, asawak. Pakawanennak koma. Dinak arakupen, Dado. Diak ukasen toy arakupko, agingga a mapakawannak. Ay-ayatenka. Sorry kadin, a. Bartekko la daydiay. Kadigdigosmon sa, Dado. Ay, wen, baket. Nabangloak kadi, ha? Wen ngarud. Ken, apay a naka-boxer shorts ka laeng nga immay ditoy balay? Nagdagaang ngamin. Ala, agawidtan wen. Agbalbaliwakon, promise. Ala, mabiit laeng ngarud. Ta innak alaen ti traveling bag ko. No kasta, nagsubli manen iti asawana. Wen, lakay. Sinusuonna manen tay dakkel a bagna a nagawid. Ay, saan a mabalin daytoy. Surotenta diay anakta. Yawidmin ti anakmi, Dado. Mayatka man ken saan. Masapul nga agsinakayon ken ni Biday. Wen, Dado. Isunto met la parigatem iti kabil. Matruma ti anakmi iti dennam iti kasta nga ar-aramidem. Pakawanendak koma, nanang, tatang. Ikarik, agbalbaliwakon. Diakon aramiden ti kasdiay. Basta yawidmin ti anakmi. Ala, Biday, agrubbuatka ta agawidtayon idiay balay. Ken di met kunam nga idarummo daytoy a tao. Kuyogandaka a mapan agdarum. Saanen, nanang. Nagkari met ni Dado nga agbalbaliwen. Ket no ulitenna manen, di isunto a ti panangidarumko kenkuana. Saanen a maulit daydiay, Biday. Ay! Promise. Dinak pagpungtoten. Agawidtayon, Biday. Dimo urayen nga ulodenka nga agawid. Mandiak ngarud! Apay aya a pilitendak? Na. Agbalbaliw ngaruden ni Dado. Uray kasano ti panangpilitmi iti anakmi a sumurot kadakami, saanmi a napilit, ket apaennakami payen gapu iti asawana. Masuronak a maasian iti anakko, ta nakakaasi la ngaruden iti sidong ti asawana, ngem nagpakawan ti manugangmi kenkuana, pakawanenna met a dagus, ket ulitento manen ti manugangmi ti aramidna. Kasdiay latta ti aramid dagiti dua. Tunggal agapada, agsinada iti sumagmamano nga aldaw. Inton kuan, agdennada manen. Naglabas ti panawen, naaddaan iti nadagsen a sakit ti manugangko agingga a pimmusay. Ket ita, nakiasawa manen ti anakmi, ket addan uppat nga appokomi. Ket kaasina, nakatumpong iti nasingpet ken nagaget nga asawa, isu a naragsakdan a sangapamilia. Ala kastan, ti pagayammo, Sebio. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Sebio, ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama ti pagayamyo, Jenna Almoite. Thank you, ken God bless kadatayo amin.